sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko ทันตแพทย์ทั้งสองนาง ผู้หนึ่งย้ายไปสร้างขวัญ ผู้หนึ่งย้ายมาเพื่อสร้างสรรค์ครับ Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni นางสาวมุทิตา บุญเนา นางสาวปัทวี การธานีครับ ที่โรงพยาบาลมะขามเปียกครับ ผู้หนึ่งย้ายมา ผู้หนึ่งย้ายไป Dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te ผู้อำนวยการกำลังใส่ก่อน jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhi